vai piano, forza vai no no fissi, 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 fissi batto la canna, così non ti salto vai Johnny, è uno squalo che tonno, ostia che tonno non è cosa ne rafforzzi metti sotto, metti dentro, stupendo piano, spingi giù la canna oh vieni giù la canna tieni giù la canna tieni giù la canna non così tienila giù è un tonno Gianca, è un tonno figa Paolo, ostia va è spazzato adesso no guarda puttana questo è andato da da pesare Gianca, guardami aspetta guarda Nuno aspetta no, gira che non si vede fammela di verticale non si vede non si vede non si vede